Selamat pagi anak-anak. Puji Tuhan, berjumpa kembali di hari yang baru ini. Tetap sehat dan bersemangat di hari yang baru ini. Sekarang bersiaplah untuk memulai harimu dengan pengalaman-pengalaman baru yang menginspirasi, yang diambil dari buku Allah dan Saya, yang ditulis oleh Charles Mills. Anak-anak, apakah engkau siap untuk berpetualang dan bergembira? Ya, engkau telah berada di tempat yang tepat. Oleh karena petualangan ini berlimpah ruah dengan segala cerita dan hal-hal yang menyenangkan untuk dilakukan. Setiap hari, engkau akan bertemu dengan anak laki-laki dan perempuan yang berbeda. Mereka berjanji untuk menjadi anak yang penuh kasih dan baik budi seperti yang Yesus inginkan. Oh ya, kamu juga boleh membagikan setiap cerita ini kepada temanmu. Kamu dan temanmu akan semakin mengenal Allahmu yang sangat mengasihimu. Sekarang waktunya bagi kamu untuk menikmati firman Tuhan melalui petualangan di hari yang baru ini dengan judul Alarm Burung. Sebelum kita lanjutkan, mari kita awali dengan doa. Terima kasih Tuhan Yesus untuk hari yang baru ini. Sekarang kami siap untuk mendengar firman-Mu. Kiranya Roh Kudus-Mu hadir bersama kami untuk menuntun kami dan memberkati kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ayat renungan firman Tuhan pada pagi hari ini diambil dari kitab Mazmur pasal 50 ayat 11. Aku kenal segala burung di udara, dan apa yang bergerak di padang adalah dalam kuasaku. Koak, koak, koak. Suara berisik membangunkanmu. Hari sudah pagi. Matahari bersinar cerah di luar tendamu. Tetapi siapa yang membuat suara berisik itu? Koak, koak, koak. Kamu menjulurkan kepalamu keluar tenda di udara pagi yang dingin. Ternyata ada yang sedang bertengger di ujung tendamu. Itu adalah seekor burung gagak yang membangunkan dengan suara yang amat keras semua teman-temannya yang ada di hutan itu. Bisakah kamu diam? Katamu. Tetapi dia tidak mendengar, dan dia terus berkicau dan berkicau. Pergi! Kamu pun membentaknya dengan keras. Kamu menyakiti telingaku. Lalu kamu mengambil sebelah dari sepatumu. Kalau kau tidak pergi, aku akan mengejarmu. Burung besar itu melihat ke arahku dan memiring-miringkan kepalanya ke kanan dan ke kiri. Kelihatannya seolah-olah ia tahu bahwa dia hampir menertawakanku. Tiba-tiba ia mengangkat sayapnya yang kuat dan terbang ke hutan. Apa yang pertama-tama yang kulakukan hari ini? Aku menggumam. Tetapi lebih baik aku bangun. Banyak hal yang harus kulakukan. Kamu pun berdoa. Terima kasih untuk hari yang baru ini ya Tuhan. Lalu sambil menguap, kamu merentangkan tanganmu untuk melonggarkan otot-ototmu. Udara terasa segar dan bersih. Sampai jumpa besok. Demikianlah renungan firman Tuhan pada pagi hari ini. Anak-anak, sepertinya pengalaman berkemahmu sangat mengasihkan. Setiap waktu dengan pengalaman-pengalaman baru yang menggembirakan. Ketika malam hari dikelilingi sinar bulan dan kerlap-kerlip bintang.
di pagi hari mendengar suara burung yang berkicau. Anak-anak, betapa beruntungnya kamu mempunyai Allah pencipta yang maha kuasa. Ia menciptakan alam yang indah, diisi dengan pepohonan dan tumbuh-tumbuhan. Ia menciptakan burung-burung yang beraneka ragam. Bahkan, Ia menciptakan benda-benda penerang untuk siang hari maupun malam hari. Ia menyediakan semua kebutuhanmu. Dan hari ini, kamu telah menikmati semuanya di tempat perkemahanmu. Anak-anak, hari ini, di saat kamu telah dibangunkan oleh suara burung, maka ingatlah akan Allah pencipta. Mengucap syukurlah kepadanya untuk hari yang baru ini. Berterima kasihlah kepada Allah atas berkat yang baru hari ini yang telah disediakannya bagimu. Dan terima kasih untuk alam yang indah dan semua ciptaannya yang ajaib dan mengagumkan yang sementara kamu nikmati. Kiranya Tuhan Yesus memberkati dan melindungi anak-anak sekalian pada sepanjang hari ini. Amin.